Folketingimi qinersiviit ullaaq qulingiluanut ammarneqarput. Kalaallit Nunaanniit Folketingimut ilaasortaatitassagut marluk kikkuussanersut innuttaasut ullumi aalajangissavaat. Ullumi qinersivimmi nuannaarlunga. Tarnera nuannaarluni maaniippunga. Så jeg har sovet rigtig, rigtig godt i nat, faktisk. Unnuaq sinnaareqaanga. Qineqqusaarnerup nalaani aatsaat taama sinilluartigaanga. Imigassaq pillugu inatsisip qasukkarneqarnissaa Inatsisartuni ullumi akuersissutigisaat Qanorup ingerlanerani nutaarsiassiissutigissavarput. Pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Danmarkimi Folketingimut qinersinermi taasisut 80 procentiisa missaanniittut kisinneqareersimalerput. Missingersuutit takutippaat partiit saamerliit amerlanerussuteqalissasut. Partiit saamerliit Folketingimut 89-inik isertitaqassasut talerpilliillu 81-inik isertitaqarnissaat missingersuutigineqarluni. Taamaalilluni qinersinermut missingersuut upperissagaanni Socialdemokraatit siulittaasuat Mette Frederiksen ministeriuninngussangatinneqarpoq. Nunatsinnullu uteqqeriarutta. Qinersiviit ullaaq qulingiluanut ammarput. Unnummullu arfineq-pingasut tungaanut qinersisoqarsinnaassalluni. Folketingimut qineqqusaartut ilaat politikeritoqqat aatsaallu qinigassanngortittut Nuummi qinersiviup eqqaani ullaap tungaani qiimaqisut naapippagut. Tamarmillu qinersinerup inernissaa pissangatigaat. Folketingimi misilittagaqareersut. Ullumi qinersivimmi nuannaarlunga. Tarnera nuannaarluni maaniippunga. Så jeg har sovet rigtig, rigtig godt i nat, faktisk. Unnuaq sinnaareqaanga. Jeg tror, det er den nat, jeg har sovet allerbedst, i valgkampen. Qineqqusaarnerup nalaani aatsaat taama sinilluartigaanga. Misilittagaqanngitsullu. Ullaaq manna pissangallungalu, oqaasinngortikkuminaappoq immaqa soorlu ballongeq qaarnikoq. Huh, taanna misigisimavara. Kisianni suli pissanganeq aamma pigaara. Nuannertorujussuuvoq aamma inuttut pissarsiaqarnaqaaq. Sineriammi angalaaratta avannaani taava aamma nunatta kangia tikikkakku, Tasiilaq Kulusullu. Nuannaaqaanga aamma ullaaq iterama qilanaarlunga iterpunga inernissaa aamma qilanaaralugu. Inatsisartunut ilaasortat Demokraatineersut Folketingimi sulerusullutik qinigassanngortittut ilaat aamma naapippagut. Taakku qineqqusaartitsinerit ima nalilerpaat. Uanga nuannersorujummik nalilerusuppara aamma immitsinnut ataqqinneq soorlu qaffasissoq malugigakku. Tassa taanna partiit akornanni isumaqatigiissutigisorujussuarput oqallisigigaangatsigu. Oqallinnerit kingorna tamatta oqariartuutigisarparput pitsaasumik oqallinneq ingerlasimasoq imminut pisuuteqattaarnani kisianni konstruktivimik tassa immitsinnut siuarsaqatigiilluta soorlu pisugut. Qineqqusaartut ullormi qinersivimmi qinersisartunut kiinerlutik kaffisoqatigineqarsinnaallutik oqaloqatigineqarsinnaapput. Taamatullu qinersisussaminnik qalooriniarneq ilaasa atorluarpaat. Soorunalimi inuit naapikkusuppugut, aamma kiinarserusuppugut, inuit ilaat apeqqutissaqarpata aamma qinersiartuutigaluta aamma periarfissaq taanna asariaqarpoq. Tassa ullumi ulloq qinersivik nalinginnaasumik qammaavallaarneq ajorpugut ulloq qinersivimmi, taamaammat inuit kaammattuinnarniarpagut qinersiartoqqullugit. Neriuppunga inuit soorunami taajumaaraannga, maaniissaanga aamma ullup sinnera, maani qinersiviup silataani, inuit naapillugit kaammattorlugit qinersiartornissaannik kisianni pingaarnertut, uangaluunniit qinissanngikkaluarussinga, pingaarnertut qinersiartoritsi. Jeg tror, den der personlige kontakt, den er rigtig Inunnut toqqaannartumik attaveqarneq pingaartippara. Inuit isaatigut isigalugit, inuttut kinaanersunga, politikkikkullu suut anguniarnerikka oqaluttuarilaarsinnaallugit. Amerlasuut aalajangereernikuusut nalunngilara inussiarnisaassuugut nuannaarlutalu ullormi uani. Tassa qinersinerit inuit ajugaaffigisarpaat ullut taakkua. Oqartussaaqataanertik atorsinnaasaramikku. Taamaattumik ulloq taanna nuannaarfiuvoq tamanut isumat assigiinngikkaluarpata kisianni oqartussaaqataaneq tassani ajugaasarpoq. Folketingimut ullumi qinersisoqarnerani Ilulissarmiut qinersisartut ilaat naapippagut. Naapitattalu Ilulissarmioqatitik qinersimagaat erserpoq. Taagorneqartunilu ataaseq naapitatsinnit eqqaakkulaarneqarnerusoq malunnarpoq. Ilulissat ullumi seqinnarilluni aasarpalaaqisoq Folketingimut qinersiviup silataani qinersisartunik naapitassarsiorpugut. Qinersiartortut naapitatta tallimaasut kinamita qinerpaat. Nivi Olsen Demokraatini qinerpara. Tassani peqqutaanerpaajuvoq pineqaatissiisarnermut sakkortulinissaanut suliniuteqarusummat. Tassa isertuutinngilara, Kuno Fencker qinerakku Partii Naleqqaminngaanniit. Taanna qinernerani pissutaavoq, uagut isummannut tulluartorujorujummik politikkeqarami. Kirkegaard, Jens Erik, inuusuttoq, piukkunnartoq, oqaatsit tamaasa atorpai. Taamaammat aamma misilittagaqareermat assorujuk neriuppunga tassunga inummut. Naapitattali ataatsip kina qinersimanerlugu oqaatigerusunngilaa kisianni. Siumumi qinersivunga. Soormi taava Siumut qinerlugu toqqarsimagit? Tassa isumaga malillugu Kalaallit Nunatsinni aquttuulluarnikuuallaaqimmat. Jens Erik Kirkegaardili aamma allamik qinerneqarsimavoq. Avammut isigisaqarnerummat siuteqqinik qinertakkakka massakkut saqqummilaarunnaarnikuugama. Qinersisartullu inuit qinikkatik sooq toqqarsimanerlugit ima itisiliipput. Nammineerlunga aamma atornerlugaanikuugama immaqa taamannak oqarsinnaavunga. Taava sakkortunerulerpat pineqaatissiisarneq immaqa pineqaatissinneqartunut taanna iluaqutaasinnaavoq. Ikiorluarneqarnissaanut aamma taakku immaqa aqqutissiuunneqarluarsinnaanerussagami. Ima pikkorissorpassuaqarpoq kisianni taanna ilisimasaqarnera annertunermut piukkunnarnermut. Tassa misilittagaqareerpoq politikkimi aamma takoreernikuuarput. Taava aamma tassunga piukkuppara Folketingimi issianissaa aamma ilinniagaqartuujoreerami aamma politikkikkut tulluukkami tassunga taanna ini. Tassa neriuutigaara sulilluarumaartoq qinigaassaguni. So, taavalu tassami. Oqalulluartarnera malillugu neriuuteqarfigigakku assorujuk. Aalisarneq ila Kalaallit Nunaata kisiat nappatigaa. Issat tusarparput kalaallinngooq naanngooqarmat kapisittassat ikilineqarput. Sinnilaarsuarmut uffa Kalaallit Nunaat taama kapisileqartigisoq. Tamakkununnga akisussinnaasumik qinersivunga. Nunatsinniit Folketingimut ilaasortassanik qinersisarneq soqutigineerukkiartorpoq. Nunatsinniit Danmarkimi politikkikkut pisut ungasippallaarnerat qinersisarneq pillugu ilisimatusarsimasup pissutaasoraa. Qinersiartortartulli ikiliartornerat uggorigaluarlugu tamanna qinersisartut kiffaanngissuseqarnermikkut nammineerlutik aalajangigarigaat qineqqusaartoq naliliivoq. Nunatsinniit Folketingimut ilaasortassanik qinersiartortartut 2007-miit ikiligaluttuinnarnerat qinigassanngortittut ilaata uggornartoqartippaa. Uggorilaarpara soorunami ikiliartuinnavinnerat, ukiuni kingullikkuni Folketingimi qineqqusaartartut, qinersiartortartut ikiligaluttuinnarnerat. Tamatumanilu pissutaasinnaasunik eqqoriaanngikkaluarluni qinersisartut tamanna nammineerlutik aalajangigarigaat Pintiaraq Ottosen isumaqarpoq. Isumaqarpunga nammineq inuit akisussaaffigigaat tamanna. Aamma nammineq kiffaanngissuseqarlutik qinersiartissanerlutik imaluunniit qinersiartissannginnerlutik nammineerlutik aalajangissagaat. Folketingimut ilaasortassatsinnik 2007-imi qinersiartorsimasut 64,4 procentiupput, 2015-imi 50,4 procentiullutik. Danmarkimi Folketingimi pisut nunatsinniit ungasinnerat Folketingimut qinersiartortartut ikiliartornerannut pissutaasoq qinersisarneq pillugu ilisimatusarsimasoq naliliivoq. Det er faktisk nogle dynamikker, vi kender andre steder fra, at når man stemmer om Pisartut tamakkua allani ilisimavagut, assersuutigalugu Europami, Europa-Parlamentimut qinersinermi. Pisut ungasinngaatsiartumiittut paasinissaat ajornakusoorsinnaasarput, taava nunami namminermi politikki amerlanertigut sammineqarsinnaasarluni. Qineqqusaartut qanoq suliniarnerat qanorlu iluaqutaasarnerat innuttaasunut immaqa ajornakusoorsinnaasarpoq. Nunatsinnilu namminermi politikkikkut pisut qinersisartuniit soqutiginiarnerulersimasut qinersisarneq pillugu ilisimatusarsimasup aamma oqaatigaa. Det har også betydning, at indenrigspolitikken og demokratiet i Grønland er modnet af det. Nunatsinni nunamut namminermut politikkip tamallu oqartussaaqataanerisa ineriartornera aamma pingaaruteqarpoq. Tamakkua uagutsinnut pingaarnerpaapput Københavnimi Christiansborgimi pisut ungasissutut misinnarnerusinnaagamik. Københavnimilumi Christiansborgimi politikkikkut aalajangigassat nunatsinnilu Inatsisartuni aalajangigassat immikkooruteqarnerat Folketingimut qinigassanngortittup pingaaruteqarsorai. Tassa immikkoortissinnaasariaqarparput nunatsinni oqartussaaffigilernikuusut 2009 kingorna. Taanna immikkoortittariaqarparput oqartussaaffiit suunukua Inatsisartuniitit, oqartussaaffiit suunukua Qallunaat Nunaanniitit. Folketingimullu ilaasortassanik nunatsinni qinersisarneq soqutiginartuarallassangatinneqarpoq. Uani soqutiginarluinnaqqissaartorujussuuvoq Folketingimut qinersiartortarnissaq. Oqartussaaqataanermut naalagaaffeqatigiinnerup iluani takutitsisassaaq. Tunumi aalisakkanik tunitsiveqalissaaq. Tamanna aalisarnermut piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoqarfiup aamma Kommuneqarfik Sermersuup atsioqatigiissutigaat. Aalisarnermut naalakkersuisoq imatut ilaatigut oqarpoq. Nalunngilarput aalisarnikkut periarfissat arlalippassuit inerisarneqarnissamut piukkunnartut utaqqiinnartutut ittut, taamaammat nuannaartorujussuuvunga Asii Chemnitz Narup atsioqatigisinnaasimagakku. Jens Immanuelsen ilaatigut taama oqarpoq. Tasiilami piaartumik tunitsivimmik pilersitsisoqassasoq nunaminertarlu tunisassiorfiliarineqarsinnaasoq akuersissutigineqareersoq aamma tunisassiorfiup sulisuisa inissaanik nunaminertamik inniminneereerlutik Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Asii Chemnitz Narup ilaatigut taama oqarpoq. Qeqqata Kommunia inuusuttunik pinngitsuisinnaannginnermik ajornartorsiuteqartunik immikkut tulluarsakkamik katsorsaatitseqqammerpoq. Katsorsaanermi nalinginnaasumik katsorsaariaatsimi sakkukinnerusoq atorneqarpoq. Assersuutigalugu inuusuttut inortuippata anisinneqaannarneq ajorput. Inuusuttullu utersaarfeqarpata angajoqqaat peqataatinneqartarput. Inuusuttut ilaat tarnip pissusaanik ilisimasalimmut innersuunneqarput. Qeqqata Kommuniani ilaatigut ima allapput: Inuusuttut misigissuseerinissamik sungiusimasaqanngillat, oqaloqatiginnittarnissamik pisariaqartitsisarlutik. Katsorsaareernerup kingorna inuusuttut tallimat pinngitsuisinnaannginnerminnit aniguisimapput. Peqataasut suli oqaloqatiginnittarnertik ingerlappaat, tassani inuusuttut ingerlallualernissaannut inuunermillu pitsaasumik pilersitsinissaannut ikiuutit suliniutillu suut pisariaqartinneqarnersut ersarissarneqartarlutik. Taama Qeqqata Kommunianit tusagassiuutinut allapput. Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinnertik ullumi naggaserpaat. Oqallisaasimaqisut ilaat tassalu imigassaq pillugu inatsisissap qasukkarneqarnissaa ullumi pingajussaaneereerlugu Inatsisartut akueraat. Taamaalilluni imerniartarfiit unnuakkut sisamap tungaanut sassaalliinertalimmik ammasinnaalernissaat Inatsisartunit akuersissutigineqarpoq. Imigassamik aalakoornartortalimmik sassaalliiffiusut tallimanngornermi arfininngornermilu ullup qeqqaniit unnuakkut sisamat tungaanut sassaalliisinnaalernissaat Inatsisartunik akuersissutigineqarpoq. Sassaalliinertaqanngitsumilli ullaakkut tallimat tungaanut ammasinnaassallutik. Ukiutoqqami juullillu aappaani aamma aalakoornartortalimmik unnuakkut sisamat tungaanut sassaalliisoqarsinnaalissaaq. Imigassamik aalakoornartortalinnik niuertarfinni nioqquteqarsinnaaneq aamma Inatsisartut sivitsorpaat. Tassa ataasinngornermiit arfininngornermut nalunaaqutaq quliniit arfineq-pingasut tungaanut imigassaarniartoqarsinnaalissaaq. Inuusuttut 18-it inorlugit ukiullit sivisunerusumik imigassamik sassaalliiffiusuni kaffisorniartarfinniisinnaassaalissapput. Unnukkut aqqarngup tungaanut tamakkunaniisinnaalissallutik. Imigassat aalakoornartortallit pillugit ussassaarineq, allagarsiussineq allatulluunniit ussassaarineq inerteqqutaajunnaassasoq Inatsisartunit aalajangiunneqarpoq. Imigassat aalakoornartortallit tamarmik pisiniarfimmi Pisiassanit allanit assiaqutsersornissaanut piumasaqaataat atorunnaarsinneqarpoq. Inatsisartut imigassaq pillugu inatsisissaat Qanoruup aaqqissuunnerani tamanut saqqummiunneqanngilaq. Aatsaallu tamanut saqqummiunneqarnera aqaguani atortuulissaaq. Folketingimut qinersinerup unnukkua KNR TV-kkut unnummut malinnaavigisinnaassavat. Folketingimut qinersinerup unnukkua KNR TV-kkut toqqaannartumik nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit malinnaavigisinnaavat. Unnuup ingerlanerani aallakaatitsivimmi pulaartoqartassapput. Ilanngutassiat takutinneqartassallutik sumiiffinnilu assigiinngitsuniit toqqaannartumik attaveqartassallutik. Nipilersortunik aamma unnuup ingerlanerani tusarnaartoqarsinnaassaaq. Soorunalumi qinersinerup inerneri aamma saqqummiunneqartassallutik. Folketingimut qinersinerup unnukkuani KNR TV-kkut toqqaannartumik aallakaatitsinermi aqutsisuusussat Dorthea Reimer Johansen aamma Apollo Jeremiassen toqqaannartumik attaveqarfigaagut. Dorthea, suut qilanaartuutigisinnaavigit? Tassa qilanaartuutigisinnaavarput assigiinngitsunik pulaartoqartassaagut nipilersortoqarluta taavalu illoqarfinnut allanut attaveqartarluta. Tassa taamaappoq. Pulaartutta ilaat taassagutsigit tassa uani Folketingimut qineqqusaarnermi qineqqusaartut inuusunnersaat pulaartorusussaavarput, taanna tassa Sascha Blidorfi. Taassuma saniatigut aamma sungiussilluarsimasumik politikerimik pulaartoqassaagut, tassa pulaartut ilaannaat uani taagussavakkit, tassa taanna sungiussilluarsimasoq Lars Emil Johansen aamma maani pulaartorusussaavarput. Taassuma saniatigut aamma nipilersortoqartussaavugut taakku akunniliisartussaatit. Suu, taakku oqaatiginianngilakka massakkut kikkussanersut, nammineq isiginnaarusi paasissaqqaarassigit. Taava qinersiviit sumiiffiit suut taava unnuup ingerlanerani aamma attaveqarfigisassavisigit? Sisimiunut, Ilulissanut aamma Aasiannut. Qaqortoq. Qaqortoq, Nuummi. Aamma Københavnimi suleqaterput Helle Nørlund Sørensen aamma attaveqarfigisussaavarput uani tassa arfineq-pingasut qaangilaarnerani kisitsinerit tassami imaat naammassikannereersimasussaasariarmata naliliisilaartussaassavarput taanna. Kisianni tassa aamma illoqarfinni assigiinngitsuni soorlu oqaatigereeripput ilanngutassiortugut tassani imaat oqaloqatigisassavagut paasiniaaffigalugit ulloq qanoq ingerlasimanersoq. Taamaattumik isiginnaarluarisi. Tassa Dortheakkut Apollolu qujanaq, sulilluakuttoorniarisi. Uagut tassa Qanoruumi nutaarsiassiinerput naanialissavarput, eqqaamallugu qinersiartorsimanngikkuit nalunaaqutaq arfineq-pingasut tungaanut tassa suli periarfissaqarputit, unnussiorluarisi.